Makuna ati panagkalap ket arig na may sa asugal. Tunggal turungen digiti mangalap iti taaw. Awan ti kasiguraduan ang makasublidan tumanen kadagiti agururay a pamilyada. No saan na pabor kadakwada ti gasat, maiyawid ng awananen ti biag. No dadduma, tilaingen dakkel a saludsod no anyan tinagbanagan ti dumanon ti pamilyada. Ngem ti panagkalap ket saan laeng ang nakadependar iti gasat. Dakkel labanag ti maitulong ti panang surot kadagiti pamalagip digiti otoridad tapnon maliklikan digiti aksidente iti taaw. Kunati Ilocos Norte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, wenno PDRRMO, ababayan ti panagkaykaysada kalig ti maseknan nga ahensya, agtultuloy ti information dissemination da. Barangay officials, PNP, RBFP, and other security forces, Coast Guard, PNP Maritime, they disseminate the information to all our official folks. But again, they choose to ignore the warnings and they venture out and then suddenly we receive a report that there is a missing fisherman. Inlawlawag daan no maira na ti panagpukaw digiti mangalap no saan na napintas ti panyempo, temporaryong isardeng dati search and rescue operation da gapo iti risgo. Idi Disyembre tinapalabas atawen, duwa mangalap iti barangay Davila iti ili ti pasukin tinagpukaw ken saanen a nasarakan pay bayat ti kapigsa ti daluyon. Nagbalin a saludsol iti barangay no apay nga awan ti helicopter a nausar tapno nagbirok kadagiti mangalap. Kuna ti pasukin Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office wenno MDRRMO, limitado laeng ti otoridad da pakaseknan kadagiti air assets. Aga po lang kanya tayo iti request ay no talaga hanak kaya iti digiti water assets tayo. Diretso tayo no nga dagos yan kini PDR kini Toguan isudan ton iti bahala magipag-coordinate kanya tayo no ada iti available or awan. No DJ availability na ket awan ngayon iti kaslang capacity mi nga mang paalis to isuda lang talaga. Immediately nagre-respond naman sila. Actually, we visited them during one of the operations. And nakikita naman natin na nandun sila sa area. Nag-establish sila ng incident command post. Nandun lahat yung mga site personnel natin. Siguro may mga may mga concerns lang siguro that they cannot immediately address. But rest assured that all of our DRRMOs are doing well their job. Impasigurado ti MDRRMO nga agtultuloy digiti daldalanan da training tapno iti kastaket maipaida ti mayan natop a serbisyo. Ngem patsyanda anas ken iti shared effort wenno pa nagbibinulig ti amin karamanen digiti mangalap. Inayon da nga agbalin laeng nga epektibo ti kagenda no adda ti panagkaykaysa. Idi laeng Disyembre, nagibunong da iti life vest ken nakipagdialogo da pay kaditi mangalap iti barangay Davila. Isudat yan ti amokon nga ko iti talaga nga way. Ay tapno mapababa tayo kat digito nga incident. Kasi oray kasanot kapintas na digito iti tayo nga life vest oray adda iti digito municipal ordinance tayo no handan tumit lang patsen or dan tumit lang dinggen awan tulat ta serbina. Ket hanmimet nga rod mabalina. We do not have the power nga hanmi nga payagan isuda nga mapan kasi kunada nga rod iso lang iti amuda nga pagsapula. Patsin met ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG adakkel ti maitulong na ti panakipaay ti alternatibo a pagsapulan digiti mangalap no tiyempo ti panagtutudo. Siguro bigyan din natin sila ng alternative source of income na during rainy season. During mga bagyo, may mga weather disturbance tayo, meron din silang ibang pagkaabalahan na other than sa pagpunta sa dagat, meron din pa din silang continuing income. Siguro yun din yung tutukan natin sa ating mga LGUs kung paano natin sila matulungan and kung paano natin masolusyonan yung issue na to. Kabayatan na imununan ngin rakurak ti pasukin ng DRRMO nga addan ti mailunglungalong nga ordinansa pakaseknan ti panagkalap iti ili. Nung may putong palton daytoy, posible asaanin na mapalubusan nga agrenew ti registration ti bangka digiti mangalap no aglabsing dati pagganurutan. Ngem inlawlawag da adaytoy agagem ket saan natapnon parikatan ida ngem ket di tapnon maprotektaran ti biagda. Nasisira din si ordinance tayo kasi maibaga nga minitsay maipan no nya digiti dapat nga obraen dapat nga obraen. Actually dito yung ordinance it hanamet
hanamet iso iti rason DJ panang parusa tayo kanyada ay hana di iti rason na no di ket adda digiti standard nga obraen tayo tapno maiwasan digiti nga hantay kayat nga incident. Mark Magdirila, Balitang Solid North.